Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza neendaba zeCAF Confederation Cup malunga neqela kule Kaizer Chiefs. Nizawukhumbula into yokubana ke Kaizer Chiefs ke inexesha elihle lokulungisa amaphutha wayo ngoba kusavaliwe nje ku-international break. Kaizer Chiefs yona mayibe bhizi nabaqeqeshi bayo phaa belungisa ke amaphutha ukwenza into yokubana ke zithi Kaizer Chiefs ke xa induluku ibheka phaa kwimidlalo yeCAF izifike phaa iqulile. Nizawukhumbula into yokubana ke Kaizer Chiefs lesithetha ngayo yabethwa phaa itimu yase-Angola ke kwakule CAF Confederation Cup phaa e-Angola ngo-1-0. Yaze le timu xa ibuya isiza apha eMzantsi Afrika yaphumelela iKaizer Chiefs ngo-1-0 kwayiwa phaa kwi-penalties ke yabeke iyadlula ke Kaizer Chiefs. Ngoku iKaizer Chiefs izawubheka kwisigaba sesibini esingumkhomba ndlela ke wama-group stages, apho ke Kaizer Chiefs kwafuneka ke inyathele khona before iye ku-group stages ke ze-CAF Confederation Cup. Kaizer Chiefs ke kuzawufuneka xa yadlula ke kwesi sigaba njengoba izawudlala netimu ke yapha e-DRC AS Simba. Le timu yapha e-DRC ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs izawudlala phaa nalaa timu ke nge-18 ka-Okthobha bedlalela phaa kwistadium se-TP Mazembe Stadium ke phaa e-DRC. Ize ke Kaizer Chiefs phaa ke nge-26 ke ka-Okthobha phaa ngecawe Sunday ibuye ke izodlala i-second leg phaa eDobsonville Stadium eSoweto. Yawubeke i-second leg ke yalo mdlalo ke Kaizer Chiefs idlala phaa eSoweto apha eMzantsi Afrika. Ngumkhomba ndlela ke lowo. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke ayizukwazi ukunyathela phaa kuma-group stages ingaqalanga ke yaqoshelisa le timu ke ye-AS Simba leya phaa e-DRC. Uba iKaizer Chiefs injongo zakho ukugqitha iyonyathela phaa kuma-group stages kuzawufuneka ke abafana abadala ke bebethe le timu ke endicinga into yokubana ke Kaizer Chiefs into ebalulekileyo kubo kwawufuneka bakore xa bebheka phaa e-DRC benze sure into yokubana noba badrowile badrowa ke benenqaku. Laa nto yenza kumsebenzi wabo ke ube lula, bangaphinde bavume into yokubana ke babethwe bedlala away. Ingozi laa nto ngoba itimu senofika ikhawuleze ifake inqaku lapha ekhaya kube kuphelile ke ngani. Yiyo laa nto sithi ke Kaizer Chiefs ke mele ke ime ngenyawo, nabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs ngokumele ngokuba bakhule ngokwasemqondweni meme ngenyawo xa befuna ke ukuzinza apha kule tumente yaseAfrika ibizwa ukubana ke yi-CAF Confederation Cup. Masiniphinde lokokugqibela ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs izawudlala phaa nge-18 ka-Okthobha idlalela phaa e-DRC kwistadium ke se-TP Mazembe. Ize iKaizer Chiefs iphinde izodlala u-second leg kapha eMzantsi Afrika phaya nge-26 ka-Okthobha phaya eDobsonville Stadium eSoweto. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizawunothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.